Una buena cuando puedas. ¿Es así? Soy un flojo, hombre, soy un flojo. Flojerón. Y al ser chico sano se lo llaman flojera. Esto también hay. El chico sano lo llaman flojera. Que una tiene muchas apuestas, ¿sabes? Necesito que gane algo y está contento. Gracias. ¿Eh? Dime que con las 5.000. Sí, sí. tan difícil, con esto que lo viene.